Oli mesin pada genset diesel berfungsi untuk melumasi, mendinginkan, dan membersihkan komponen mesin agar kinerjanya tetap optimal dan umur mesin lebih panjang. Pemilihan oli yang tepat dan penggantian rutin sangat penting untuk menjaga performa genset. Untuk SAE untuk genset diesel bisa kita pilih SAE 40 atau bisa SAE 15W40. Untuk merek oli sesuai selera karena sekarang sudah banyak merek oli untuk genset diesel yang ada di pasaran.